Чӑваш Республики йӗркеленнӗренпе паян 93 ҫул ҫитрӗ. Ҫак пулӑма халалласа Шупашкарта ҫеҫ мар, Тӑвай районӗнче те тӗрлӗ пулӑм иртрӗ. Ял хуҫалӑхӗнче тата социаллӑ тытӑмра ҫӗнӗ объектсем хута кайрӗҫ. Уяв уяв тетпӗр те, ҫапах та Республика кунӗ ташӑ-юрӑ кӑна мар. Ҫирӗпленнӗ йӑлапа чӑваш халӑхӗ ӑна ӗҫри ӳсӗмсемпе кӗтсе илме хӑнӑхнӑ. Тӑвайсем те ав ыттисенчен ӳксе юласшӑн мар. Хаклӑ хӑнасем Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова тата Республикӑн Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Юрий Попов малтанах Вырӑс Нӑрвашӗнче тинтерех ҫӗкленнӗ модульлӗ фельдшерпа акушер пунктне савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Чӑнахах та паянхи кун илес пулсассӑн эпир хамӑр умра тӗллев лартнӑ ялсенче ҫакӑн пек фельдшерско-акушерский пунктсем уҫмалла тесе. Пӗтӗмпе вӗсем 100 штук пирӗн республикӑра пулаҫҫӗ. Объекчӗ пысӑк мар пулсассӑн та, но ялта пурӑнакан ҫынна здравоохраненинче ӗҫлекен медработниксем вӑхӑтра процедура туни, капельница лартни, укол туни. Сыватмӑш 300 ытла ҫынна йышӑнма пултарать. Тӑвай тӑрӑхӗнче ун йышши тата тӑватӑ ФАП уҫӑлмалла. Кунта питӗ хӑтлӑ, ҫутӑ. Оборудовани те ҫӗнӗ йышши. Алена Аршиновӑн юн пусӑмне тонометрпа виҫсе Михаил Васильевич ҫакна журналистсене те ӗнентерчӗ. Ялшӑн ҫӗнӗ фельдшер-акушер пункчӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен кивви паянхи пурнӑҫа тивӗҫтермест. Халь кунта шыв йӑтмалла мар, вӗри шыв та, ӑшӑ шыв та пур, кӑмака хутмалла мар, газ та пур. Газ хутнӑ чухне ӑшӑ шыв газпа ӑшӑнать, газ хутман чухне хальхи вӑхӑтра, ҫуллахи вӑхӑтра электричествӑпа шыв, вӗри шыв пулать. Вырӑс Нӑрваш ҫумӗнчи анлӑ лаптӑкра вара уй-хир кунӗ 2013 курав кӑтарту иртрӗ. Унта ҫӗр ӗҫӗн специалисчӗсем Раҫҫейӗн 15 регионӗнчен пуҫтарӑннӑ. Экспозицисене ял хуҫалӑхӗнче усӑ курмалли инновациллӗ 100 ытла техника тӑратнӑ. Юлашки ҫулсенче хресчене пулӑшма патшалӑх вун-вун миллиард тенкӗ уйӑрать. Раҫҫей пӗтӗм тӗнчери суту-илӳ организацине кӗнӗ хыҫҫӑн унсӑрӑн ытти ҫӗршыв предприятийӗсемпе танлашма паллах май ҫук. Хӑнасем энергипе ресурс перекетлекен ҫӗнӗ технологисемпе паллашрӗҫ, ял хуҫалӑх техникин ҫӗнӗ тӗслӗхӗсене пахаларӗҫ. Республикипех паллӑ Акконд агрофирмӑра паян ял хуҫалӑх производствишӗн пӗлтерӗшлӗ объект пӑру вити хута кайрӗ. Михаил Игнатьев ҫӗнӗлле ӗҫлеме вӗренсе пыракан Тӑвай ен хресченӗсене тӑрӑшулӑхӗшӗн тав турӗ, малашнехи ӗҫре ӑнӑҫу сунчӗ. Тӑвай ялӗ те кӑҫал тӗлӗнмелле ҫӗнелсе улшӑннӑ. Кунти ҫӗн халӑх хӑнасем умӗнче питне хӗретес темен пулас. Урамсене ҫӗнӗрен асфальт ҫул сарса хытарнӑ. Иртнӗ ӗмӗрте купаланӑ кивӗ ҫурт-йӗре тӗпрен юсамашкӑн май тупнӑ. Уяв сцени ҫинче вара ӗҫ паттӑрӗсем, нумай ачаллӑ ҫемьесем. Республика Пуҫлӑхӗ чи маттуррисене, чи пултаруллисене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Малалла ял ҫийӗн хаваслӑ юрӑ-кӗвӗ янӑрарӗ. Ташӑ ӑстисем вара саккӑрла ҫаптарса уяв илемне таврана сарчӗҫ.